Ministériu Transporte no Komunikasaun prevee tokon 20 resin ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Ministériu Transporte no Komunikasaun prevee osan tokon 20 resin ba OJE tinan 2026, maibé hetan osan tetu fiskál husi Ministériu Finansas tokon sia de'it, ne'ebé fahe ba kategoria tolu hanesan saláriu vensimentu, bens servisu no transferénsia públika. Nune'e sira husu ba Komité Revizaun Orsamentu atu mantein proposta inisiál ho montante tokon 20 resin, ne'ebé la inklui fundu infraestrutura nian. Pasta verde ne'ebé maka tau hela ami-nia meza ne'e, mantein ho ida 9 milhões. Ne'e iha kategoria tolu, saláriu vensimentu, bens servisu no transferénsia públika. Transferénsia ne'e atu transfere ba Anatel tanba nia empreza públika. Mas ohin diskusaun ami husu atu mantein ami-nia proposta inisiál, 20 milhões. 20 milhões ne'e. Sin, diskusaun la'o, kleur uitoan tanba ho ajénsia sira. Ajénsia ha'u no kos ne'e iha lima, maibé só haat de'it mak aprezenta orsamentu, sira be IP ne'e. Ida EP ne'e la aprezenta orsamentu, tanba nia orsamentu hamutuk ho ha'u, ninia mak transferénsia públika, ne'e ba Anatel EP ida aeroportu ne'e. Hotu-hotu akomoda de'it, akomoda tantu la hatete katak ida-ne'e aseita ida, ami-nia adisionál ka lae, mas akomoda, i depois se liuliu ba saláriu vensimentu tenke halo ko'alia ho Funsaun Públika, tanba Funsaun Públika halo hela ezersísiu ruma iha ne'ebá, atu haree totál ema ne'e hira, permanente ne'e hira, kontratadus ne'e hira, osan hira, para depois desizaun ne'e sei mai ikus. Ne'ebé ohin seidauk iha desizaun atu mantein envelope fiskál ida be sira fó ba ami 9 milhões ka, ou mantein ho ami-nia pedidu inisiál 20 milhões. Osan 20 milhões ne'e la tama orsamentu ne'ebé mak sei aloka iha fundus infraestruturas. Iha fundus infraestruturas ne'e kan osan orsida, iha fundus infraestruturas jere husi MPA. Entretantu, ezekusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, daudaun ne'e atinje ona pursentu 43, ne'ebé ezekuta ba kategoria bens servisu, saláriu vensimentu no transferénsia públika. Daudaun ne'e ministériu hamutuk ualu mak partisipa ona reuniaun Komité Revizaun Orsamentu, ne'ebé tuir planu sei remata iha loron 23 fulan Agostu ne'e. Ekipa kobertura, GMN.